Assalawma áleykum bárshe-bárshege. Minekey, mına kórip turǵan úyimiz búgin satıwǵa qoyılıp atırıptı. Házir tolıq maǵlıwmatın berip ótemiz. Bunıń mánzili Shımbayda, Qarakólde, 3-kóshede jaylasqan, minekey, qońsı-qobalar. Al, olay bolsa, úyimizdiń tolıq obzorın kórip ótemiz. Bul A. Dabilov, 30-úy. Al, olay bolsa, bismillah dep úyge kiremiz. Kire beriste usınday kóriniste. Asxanası menen qosqanda tórt bólmeli úy hám de usınday 6 sotiklik jer maydanǵa iye. Atızımızda kishigirim miywe tereklerimiz bar hám de usınday kók shayǵa salıp ishetin miywe teregimiz de bar. Júrekke paydalı deydi usını. Minekey. Úyimiz usınday kóriniste, házir úyimizdiń ishki kórinisin kórip ótemiz. Bismillah dep. Hoppa, minekey. Kire beris xoll, usınday kóriniste. Ayaq kiyim sheshiw ornı, qol juwıw ornı. Shep tárepimizde, minekey, asxanamız jaylasqan. Minekey, úlkenligi. Bul jerde endi mına kuxelnıy hám de LG kompaniyasınan muzlatqısh, usılar bólek te satıladı deydi. Eger aqshası kelse, usı úydegi zatlardıń bári qosıp beriledi dep atır úydi alǵan adamǵa. Minekey, tuwrımızda zalımız jaylasqan. Bismillah, minekey. Úyde aynalardıń bári plastik aynalar. Minekey. Tak, bul jerde qanday maǵlıwmatlardı aytamız? Keyingi bólmemiz, shay ishiw ornı. Minekey. Usınday kóriniste. Hám de bul jaǵımız tórgi bólmemiz. Usınday kóriniste. Al, olay bolsa, tómendegi nomerlerge baylanısıp, tolıq maǵlıwmatın alsańızlar boladı, ázizler. Kelisimli bahada dep aytılıp atırıptı.